Salam serakup enggau salam Ibu Pertiwiku. Nadai seiku orang ke betemu maya aum ke digaga Presiden Donald Trump enggau pemesai Kongres lalu pengawa ke deka nutup perintah separa terus deka nuntut perintah sida ke berega berbilion dolar dikena numbuh tumbuk ba sepanjai sempadan AS enggau Mexico. Taja pia sida semua deka nguji baru ba hari 5 ke deka datai. Ba mua orang mayuh, Trump ngadu ke jaku gerah ti baru berkaul enggau orang ti masung serta orang bukai ke bak sempadan. Ia mega ditanya enggau silik hari 3 ti lalu, hari Demokrat berkaul enggau kebuah ia hendak numbuh ke pengawa nutup ke perintahnya. Siku pemesai Gedung Putih, salah siti hari 2 ikut orang ke madah pengawa nukarnya diatur enggau syarat hendak mantai ke nama ia. Berebak ngonya, ba hari 3 nya mega, Trump madah ke ngagai polisi berkaul enggau berindik ke nyadi Katolik ke mana ia mesti nyukung ketegal kota Vatican ke ngembuan tembok nitih ke siku orang ke nulung kongresnya. Nangkan kenya, Trump mega madah ke sentang kubu-kubu ke lama ti rambau abad ke-17 Vatican. Luya ungkup Korea Selatan di pasar gawak bak dalam buruh perang udah ngambil pemutus atus ngerapas aset Korea Selatan sebuah serikat Jepun ke sidak ngemerat ke pemutus ngambil ke sidak maya pampasan ngagai sidak. Ku Luya, Lim Jae-sung madah ke hari 4 tu kemari, Kot bak Negeri Pohang berguna ke timpuh 2 ngagai 3 minggu ti semak dekat nerima pemutus ngerampas 2.34 juta saham Nippon Steel, Sumitomo Metal Corp ke ngembuan pengawak sama enggau pengasih keluli Korea Selatan POSCO ke dipelabak manggai 9.7 juta. Lim madah lagi, Nippon Steel enggau berandau ke sentang pampasannya tajak pen pemutus kos besar Korea malam tu tadi, Oktober tu kemari, madah ke serikatnya mesti bayar 100 juta won. Ngagai ketiap 4 ikut pelantif ke gawak bak kilang keluli sidak rambau pengawal merintah Jepun bak semenanjung Korea. Sikut lelaki berbadi nyawa enggau sikut agi seminat bakar ditucuk raban orang ke nyerang ke sebuah palan Scientology bak Sydney sehari tu tadi. Berebak ngonya, polis madah ke penusah sikut orang nembiak ke ditangkap sepengudah 2 orang ikut lelaki ke dipadah ditikau bak palannya ke dia bak endur utara negerinya. Kedua-dua ikut lelaki ke ditikaunya tadi dibaik ke sepita tang tajak pihak sikut ari seduai udah disah ke parai. Nangkan kenya, siku orang lagi diripot ke udah ngeleda lalu seminat bakal aja. Nya ajak lansak berita Iban, aku Maria Suji madah diri mupuk dulu, salam Ibu Pertiwiku.